dingakae bashana ba eso hlabana banna se ka sebetsa go latela ithaselo tsa rona hlabana ke nnete kgwaba yena fa ya ga sena rona banna ka utlwa e kotsi fela rona e ka ga se le feteletsa ditaba jwale ke banna ke ke sa utlwelela la bua ntho a bohlokwa mona la bontsha gore kgwabona ena rona e tshwaetsana ka go thetsana e ka utlwa go mohlomongye ka nna ba le bohlokwa taba ena la nna la bua taba tse monatelaga le ga o neletsa motho tšhelete fela go fa motho tšhelete ntho ena e ka feta ya tshwaetsana ka ba ka tšhala monana gafing ka tšhokaga banna ga pholowa ga re sa tlo neletsa basadi tšhelete gobane jale ntho ena e tla feta se banna ga ke jale motho ke thabile banna la fetola mawa ka utlwa sele jale ntho enana e tshwaetsana le ka motšeng kwa bosibu ge le bontate re seke ga tlhaba balekane ka masako bosibu dikobong ashe empa ka mohlomong motho re tla amoela ga ke re ke sa utlwile le ga motho e ba o ntsa itšantšelela nama moo ya kolobe mohlomong kapa nama ga ke batla mpheleqa kapa ntsopele le leqanyana moo laga le teng e tla feta atšhe banna ka ke sa utlwile ka ene ya lona ge kaga mohlomong nameng tsane tsa di-KFC teng atšhe ke ba feta le teng la nna lage ya feta a e kgona matlhana ba eso e banna e kgona jale kgetong sa le fitlhe mothating wa o qetela leselege le ka jwala fela motho a nkgaodisa jwala moo banna e se feta koko jale sele ga e kgwa e banna e se ka qabanyang setšhaba sa basotho banna ga e kgona motho a nkgaodisa jwala moo kapo a ntsodisa kwae moo ke sena le tho jale betse ya feta kgorona ga e kgona matlhana ba eso e banna butleng ya maganyane banna koko se le tšhole gore bašhana ba bo se bašana ba di-20 mo ga ba keta go fumana ntho a bona banna jale selele ba inwelele ba le bang gobane motho a nana go gaodisa kgotho mo go thwe ntho e tla feta a tlhabana se ka etsang batho ba ka time jwala tlhabana hele ga e kgwe bana ge tloelele ntho ena e re ja banna e ga e kgone ga e ba e teng manna fotseke e ga e re ketoleng manna e kgone ga e kgone e banna e kgone ntle le ga e ba le boetse le ka tlhakisa gore nkgogona enana mohlomong he e tshwaetsana ga o gaodisa motho jwala ga ga beke kapo ga ga kgwedi empa ga e le nakong tsa go tlwala botlhano tsa weekente e le mafelo a kgwedi teng le ga o gaodisa motho kgogona ga e fete nka utlwadiwa ntho e tlakiele ka tšholwalo jale ga le selege ke waya kore jwala go gangwang gaodisa e o tshwere ga e kgone bana e kgone e se ka re qabanyang le bane ya e kgone e ko inaganeng man ga e kgone e inaganeng Bona ga bona me tlholo ba bang